O ringi inkugwate ugeni. Tukithii na mbere, gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki nameneretie minista wa urimi Peter Munya, akiuga nakubenia antu ma kauntini ino, na ni nyuma ya Munya kuuga runci rwa rubati rwekirwe ni thirikari inene. Akiaria athingatanite na arwiri mangi ma kiama kia UDA nteere inu cia rubati, gavana Njuki augite runci ruru rwekirwe ni thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi. Njuki kuruki nathaithanite akari ma nteere inu mamube miaka ingi 5 ya utongoria wa kaunti inu, akionekana kugwatwa mbaru ni atongoria mangi ma kaunti inu. Martin Mugambi ena nteto nkuruki. Njuki akiaria ari mbari cia Rubati kiri gicigo mbunge gia Chuka Igamba Ng'ombe, augite ka bakarire nthi na akari ba mbari inu kubangira murandi wa ruuji rwa Rubati na nyumani kunenkanira kandarathi na gutigira murandi uyu ukuruthwa. Na kwogu gakumaka ara minista wa urimi nthiguruni ya Kenya, Peter Gatira Munya, kuumania na murandi uyu. Runji rwa Rubati Irrigation Water Project twacire baria bantu betagwa Mabi twekara nthi bo na nkamuretera runji. Twerutha public participation, twaria na antu metu, twekira advertisement thiini wa gazeti na twanengera contractor wira. Ati ntuku ingi muntu ungi wa Azimio etagwa Mumunya Munya negure aria akuite theremende akimwira runji ni rwake. Gwakirombaga kura, ariuga thirikari iria ikaruthwa i munini wa mutongoria wa mugongo, Ndagitari William Ruto, ikaraithiria na nkinya kwinyiria uruthi bwa rami maturani. Turi thirikarini ya muntu gwitwa William Samoei Ruto, utikara uma nyomba ati na nguo ya black nontu ni kwina tiri, utikara uma nyomba wikunikire leso utagurukirwa ni tiri. Tukahakikisha rami iria turatigira bara cera igukinya Kithioroni, iria ribaba ikuringa makita imwe ikaguruka ikinya Kithioroni, cioke cio ciiri igwatanithie bantu betagwa Murabani, na iria ingi yume Kibubua, imunte Tugururu, imunte bantu betagwa Iciara, na inu ingi imunte bantu betagwa Murigi. Mbari wa inu cia Rubati Njuki aragwatirwa i mubunge wa gicigo mbunge Gikutwe Patrick Munene, na gukinya kiri gicigo mbunge kia Mara aragwatirwa i Nyaga Muisiraeli uracagurite ari munini wake kubi. Ta riu guti gavana urathiririe tamu ya kairi uti heshima thirikarini, na guti muntu wambiria wira miaka 5 uthira na miaka igana. Na ninkienda twendane, na guti muntu nthurite, ni ntiendaa gucambia muntu. Wana mukuru uyu wetu uyu Snake, kuria university ni muntu sasawa. Wana kuria university kenda abota kuruta wira, arekarire ku miaka kibau, numa kana urongo? Na butikwona bicogoria bwi akari? Butikwona buria ndibitari cietu ikari? Muntu uria ukeja aberete kumangania buria ugutura bwa ngavana Njuki, ni maana tutai na maendeleo, na riu tuna maendeleo turuga ngavana Njuki kazi iende. Mbari cia Kiega Nguru kiri gicigo mbunge kia Mara Njuki araringira munini uyu wa mutongoria wa mugongo Ndagitari William Ruto ndebe ntugu imwe nyuma ya mutongoria uyu kuriunga kiri tauni ya Chogoria. Ni wangapi wameona William Ruto hapa of late? Ni muramwonire? Ni muramwonire? Ni ararombire? Ni ararombire? Ni ararombire wega? Mukamurumia? Kareke Mbiuki igwanwe na kuthingatanite na Njuki kiri mutaratara uyu wa urombi bwa kura kiri gicigo mbunge kia Mara. Niu ukerwa wi kiama kia Jubilee, tugitindikiza muntu agwitwa Ruto enukite kwao Mbondo, ni sawasawa? Na turenda kumunenkera wheelbarrow special iria ina maguru mamanene. Uhuru home. Wewe, muntu agwitwa Raila Amolo Odinga, Doctor Snake, Bongo Bala, bau bonthe ba Jubilee. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.